Ngiyabingelela mthwakazi omuhle, ngiyabingelela kusizwe samaNdebele, Mandebele amahle. Sihlangana kuhlelo Isichazamazwi. Igama lami nguMathini Mlilo. Namhlanje soqala ukuchaza amagama abemathathu. Soqala ukuchaza igama elithi Isikhetho. Isikhetho yinxwembe esetshenziswa ukukhetha iloba yini eyabiwe etshwaleni. Iyasetshenziswa futhi njalo ukwengula igwaqo lotshwala. Ibizwa kuthiwa Isikhetho. Asiqhubeke futhi njalo sichaza ukuthi yini ugwaqo. Ugwaqo layo yinxwembe njalo esetshenziswa nxa kugwaqwa kuhlanganiswa amanzi ngentombo. Ibizwa kuthiwa ugwaqo lokugwaqa. Siqhubeke futhi sichaza ukuthi yini isihluzo. Isihluzo layo yinxwembe esetshenziswa ukuhluza nxa kuphekwa utshwala. Iyelukwa ngemizi okanye ngelala bese ibisisima okomgodla kuthelwa ngaphakathi nxa kuhluzwa ibizwa kuthiwa isihluzo leso. Asibonge mthwakazi omuhle, asihlangane futhi njalo kuhlelo lwakho, uhlelo oluthanda kakhulu Isichazamazwi.